Сывлӑх сунатӑп, Чӑваш Ен наци телекуравӗн эфирӗнче республика ҫӗнӗ хыпарсен ярӑмӗ, унпа сире эпӗ, Мальвина Петрова, паллаштарӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑм пирки кӗскен. Тимлӗрех пуласчӗ. Чӑваш Енри пӗвесемпе юханшывсенче кӑҫал 21 инкек пулнӑ. Хӗвел модулӗпе ӗҫлекен Раҫҫейри пӗрремӗш катамаран Шупашкарта. Ҫӗнӗлӗхе «Экохум» наукӑпа техника фестивалӗнче пахаларӗҫ. Ирина Калентьева тивлечӗпе Шупашкарта маунтинбайк тӗсӗпе черетлӗ Раҫҫей чемпионачӗ иртрӗ. Чӑваш Енри пӗвесемпе юханшывсенче кӑҫал 21 инкек пулнӑ, 20-мӗн путса вилнӗ, вӗсенчен пиллӗкӗшӗ ачасем. Аслисем ытларах чухне ӳсӗрле путнӑ пулсан, пӗчӗккисем ашшӗ-амӑшӗн тимсӗрлӗхне пула. Ҫакӑ тата ытти ҫивӗч ыйтӑва паян правительство ҫуртӗнче иртнӗ ларура пӑхса тухрӗҫ. Ҫӗрпӳ тӑрӑхӗнчи пӗр ялта пурӑнакан ҫемье хӑйсен пахчи хыҫӗнче кӳлӗ чавнӑ. Шел пулин те, ултӑ ҫулхи пепкине асӑрхаса ҫитереймен. Пӗчӗкскер унта путса вилнӗ. Тепӗр мӑшӑр ҫак кунсенче Ҫӗнӗ Шупашкар ҫывӑхӗнчи кӳлӗ хӗрринче каннӑ. Пилӗкпе ҫичӗ ҫулхи ачисене вара киле кайма хушнӑ. Вӑхӑт нумай та иртмен, кӗҫӗнни шыва чӑмнӑ. Вӑл та инкекрен хӑтӑлайман, ӗмӗрлӗхех куҫне хупнӑ. Ҫакнашкал тӗслӗхсем час-часах пулаҫҫӗ. Ашшӗ-амӑшӗн тимлӗрех пулмалла та, анчах хӑш-пӗр чухне асӑрхаса ҫитереймеҫҫӗ вӗсем. Ҫавна пула инкек шучӗ ӳссех пырать. Эрех-сӑра ӗҫсе ӳсӗрӗлнӗ хыҫҫӑн шывра чӑмпӑлтатас текенсем те сахал мар. Пуҫӗсене хаяр шӗвекпе минретсе шывран тухайман 11 ҫынна шута илнӗ. Атӑл урлӑ ишсе каҫас шухӑшлисем те тупӑнаҫҫӗ. Ун пеккисене нумаях пулмасть тӗп хулара Ҫӗнӗ Шупашкарта тата Сӗнтӗрвӑрринче ҫӑлнӑ. Инкек ан пултӑр тесен шывра пурин те хӑрушсӑрлӑх йӗркисене пӑхӑнмалла терӗҫ ларура. Ача сачӗсемпе шкулсен те ку енӗпе ҫанӑ тавӑрса ӗҫлемелле. Ҫул ҫитменнисене асӑрханулӑх пирки аса илтерсех тӑмалла. Шыв хӗрринче пӗр самантлӑха та пӗччен хӑвармалла мар. Ҫара каймалли тапхӑр вӗҫленнӗ май ку ыйтӑва та ҫӗклерӗҫ пухӑннисем. Салтак пӑттине ҫиме 1369 яша ӑсатнӑ хальхинче. Республикӑн ҫар комиссарӗ Александр Макрушин палӑртнӑ тӑрӑх, хальхи вӑхӑтра ҫамрӑксем хаваспах ҫара каяҫҫӗ. Сывлӑх енчен те ҫирӗпленсех пыраҫҫӗ. Кӑтартӑва тата ӳстермелле, терӗ Михаил Игнатьев. Ҫул-йӗре юсас тата ҫӗнӗрен хута ярас пирки уйрӑм калаҫу пулчӗ. Лару-тӑрупа республикӑн транспорт министрӗ Владимир Иванов паллаштарчӗ. Икӗ ҫулхи тӗллеве пурнӑҫлама 10 миллиард тенке яхӑн укҫа уйӑрнӑ. Ӗҫсем кал-кал пыраҫҫӗ. Ку енӗпе Ҫӗнӗ Шупашкарсем уйрӑмах лайӑх ӗҫлеҫҫӗ. Шупашкарта вара хӑш-пӗр ҫӗрте кӑлтӑксем пур. Сӑмахран, Асламас урамӗнчи ҫула тӑвас ӗҫ вӑраха кайнӑ. Ҫитменлӗхсене пӗтерме вӑхӑт пур. Республика Пуҫлӑхӗ ҫул-йӗр ыйтӑвне куҫран вӗҫертмӗ, сӑнаса-асӑрхасах тӑрӗ. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Борис Андреев. Юрӑ-ташӑ картинче ҫӗнӗ тус-тантӑш ушкӑнӗнче ҫуллахи канӑва ирттерме чылай ача ӗмӗтленет. Анчах пысӑк йышлӑ та ҫӳхе кӗсьеллӗ ҫемьесене тӗпренчӗкӗсен ӗмӗчӗсене чӑна ҫавӑрма кӑткӑсрах. Чир-чӗр кӑшласан уйрӑмах. Ачалӑхшӑн ачалӑх ячӗпе текен марафона йӗркелекенсем кун пек чух айккинче юлмалла маррине асӑрхаттараҫҫӗ. Шкулсемпе сыватмӑшсенче тимлекенсене, усламҫӑсене явӑҫтарса ырӑ тума хистеҫҫӗ. Ниме меслечӗпе усӑ курса ҫурт-йӗр те тунӑ, яла та илемлетнӗ, тирпейленӗ. Ҫавнашкалах ҫынсене пулӑшмалла чухне вӗсем укҫа-тенкӗ пухса пӗрне-пӗри пулӑшма тӑрӑшнӑ. Камӑн тепӗр чухне сывлӑх хавшаса каять, ӑна юсамалла. Ҫак фонд парать пире май ачасене пулӑшмашкӑн. Кашни ҫул эпир 7 миллион, 8 миллион пухатпӑр. Вӑл укҫана пӗр ҫын ларса пайламасть. Пин пур фондра ӗҫлекенсем, оргкомитет, попечительский совет, обществӑллӑ авторитетлӑ ҫынсене явӑҫтарса эпир кама мӗн чухлӗ укҫа-тенкӗ уйӑрмаллине коллегиально пӑхса тухатпӑр. Ҫапла хастарсем юлашки пилӗк ҫулта кӑна 40 миллион ҫурӑлӑх ырӑ ӗҫ тума ӗлкӗрнӗ. Уйрӑм ҫемьесене пулӑшнипе танах сыватмӑшсене сиплемелли хатӗрсемпе, ача ҫурчӗсене сӗтел-пуканпа, теттесемпе, шкулта вӗренекенсене кӗнекесемпе, лагере каймалли путевкӑсемпе тивӗҫтернӗ. Пӗчӗк тумла та чул шӑтарать. Йывӑрлӑх серепине ҫакланнӑ нумай ачаллӑ ҫемьесене, чирлӗ е тӑлӑх ачасене кашниех пулӑшма пултарать. Ун валли усламҫӑ пулма та кирлӗ мар. Ҫапла ҫур ҫулта кӑна нимелле 7 миллион та 700 пин ытла укҫа пуҫтарнӑ. Марафон вӗҫленмест-ха. Апла пулсассӑн кашниех хӑй тӳпине хывма пултарать. Хӗвел модулӗпе ӗҫлекен Раҫҫейри пӗрремӗш катамаран Шупашкара килсе ҫитрӗ. Унпа Экохум ятлӑ наукӑпа техника фестивалӗнче паллаштарчӗҫ. Унта ӑслӑлӑхпа техника ҫитӗнӗвӗ пирки те калаҫрӗҫ. Ҫӗнӗ йышши катамаранпа паллашма пирӗн ӗҫтешсем ҫула тухрӗҫ. Катамарана Питӗрте хута янӑ. Вӑл электродвигательпе те, хӗвел модулӗсемпе те ӗҫлет. Катамаран тӑррине ҫурма авӑ хӗвел модулӗсемпе сыпӑнтарса тухнӑ. Вӗсен пӗтӗмӗшле хӑвачӗ 9 киловатт. Ҫӗнӗ Шупашкарти хӗвелте туса кӑларнӑ модульсем карапӑн двигательне ӗҫлеттерекен тӗп ҫӑлкуҫ шутланаҫҫӗ. Катамаран ҫу уйӑхӗнче ҫула тухнӑ. Питӗр, Аслӑ Новгород, Мускав, Аҫтӑрхан. Ҫак палӑртнӑ ҫулпа йӗркеленнӗ экспедицие саккӑрӑн кӗреҫҫӗ. Ҫӗршыври виҫӗ аслӑ вӗренӳ ҫуртӗнчи студентсем те вӗсен йышӗнче пур. Экспедици ертӳҫи Евгений Казанов палӑртнӑ тӑрӑх, ирхине тата каҫхине энерги кӑнтӑрлахинчен сахалтарах уҫланать. Пӗтӗмӗшле вара пӗлӗтлӗ ҫанталӑкра сехетре 30 киловатт, хӗвеллӗ кун сехетре 70 киловатт таранах энерги хӑвачӗ пухӑнать. Сайра тӗл пулакан карап Балти тинӗсӗнчен пуҫласа Каспи тинӗсӗ таран ишеве тухсан виҫӗ вырӑнта хӑйне майлӑ тӗрӗслев витӗр тухнӑ. Можно отметить, наверное, три самых сложных участка, которые мы прошли. Нева юханшывра хирӗҫле юхӑм вӑйлӑччӗ. Сехетре 12 ҫухрӑмпа танлашрӗ. Рыбинский шыв усравӗнче хумсем метр ытла ҫӳллӗшпе пулчӗҫ. Пирӗн карап вара 2 метр ҫӳллӗшлӗ хумсене те чӑтма пултарать. Виҫҫӗмӗш йывӑрлӑх Шупашкарти шыв усравӗ. Ҫил ҫеккунтра вунӑ метр хӑвӑртлӑхпа вӗрнипе хумсем карапа хытӑрах пырса ҫапрӗҫ. Ҫавна май пирӗн пӗр двигатель ӗҫлеме чарӑнчӗ. Пӗчӗк кимӗсене шута илекен республикӑри инспекци ӗҫченӗсем йывӑрлӑха кӗрсе ӳкнӗ катамарана ҫыран хӗррине ҫитерме пулӑшнӑ. Нумай чӑрмава ҫӗнтернӗ катамаранӑн 3 уйӑхра Раҫҫейӗн 20 регионӗпе иртсе 5000 ытла ҫухрӑма парӑнтармалла. Республика кӑларӑмӗ валли Алина Сусметова, Борис Андреев. Кросс-кантри ӑмӑртӑвӗнче кам вӑйлӑрах та хӑвӑртрах пулнине Шупашкарти маунтинбайк аталанӑвӗн центрӗнче палӑртрӗҫ. Ку чупӑвӑн йывӑрлӑхӗсемпе тата савӑнӑҫӗпе пирӗн ӗҫтешсем паллашрӗҫ. Малти вырӑнсене ҫӗнсе илессишӗн старта нумаййӑн тӑчӗҫ. Кунта ҫамрӑкки те, аслӑраххи те, темиҫе хут старта тӑни те, пӗрремӗш хут чупӑва хутшӑнаканни те пур. Ирина Калентьевӑпа Ольга Терентьевӑн ячӗсене республикӑра ҫеҫ мар, тӗнче шайӗнче те пӗлеҫҫӗ. Вӗсем ҫинче пысӑк шанӑҫ. Тӑватӑ ҫухрӑм ҫурӑллӑ ҫырма-ҫатраллӑ ултӑ ҫаврӑма парӑнтарнӑ чухне темӗн те сиксе тухма пултарать. Ҫавӑнпа та старта тӑракансем пурте пӑлханчӗҫ. Велосипедҫӑсене хавхалантарма килнисем те пӗр вырӑнта тӑраймаҫҫӗ. Ольга Терентьева мӗнле ӑмӑртнине пӑхма амӑшӗ Патӑрьел районӗнчен Нӑрваш Шӑхалӗнчен килнӗ. Пирӗн ялта велосипед секци пур, нумайӑн заниматься тӑваҫҫӗ. Вот ҫавӑнта кайрӗ те ӗнтӗ. Эп ярасшӑн мар. Бесплат вӗрентме кӗртеҫ тет, вышшине тет, каям-ха тет. Вот ҫавӑн пек пуҫланчӗ ӗнтӗ вара пирӗн спорт. Унтан все время результатсем кӑтартса пычӗ. Ну, результат тума пулсан малалла ун пек ҫӳреместчӗ пулин те. Вот ҫапла спортсменка пулса кайрӗ ӗнтӗ. Василий Ильин та хӗрне хавхалантарма килнӗ. Каренцев молодец был, тоже пирӗн Нарвашакальтен был. Уншӑн более таппӑрнӑн Черенцев Оля, тоже унта халь иккӗмӗш брат был чупса. Хамӑн крещенӗшӗн те хӗршӗн, хамӑн родной хӗрӗн те пулман. Вот ҫавшӑн более тавӑс. Кристина малта пыракансенчен аяккарах юлнӑ, улттӑмӗш ҫеҫ. Анчах та ашшӗшӗн ҫакӑ та пысӑк ҫитӗнӳ. Тӗнче шайӗнче ӑмӑртакансемпе юнашар тӑрса ярӑнни те тем пек паха. Кристина 19 ҫулта ҫеҫ-ха, апла пулсан унӑн веҫех малалла. Спортсменсен ашшӗ-амӑшӗпе калаҫнӑ хушӑра пӗрремӗш велосипедҫӑ финиша ҫитрӗ. Вӑл Ирина Калентьева. Хамӑн чӑваш ҫӗр ҫинче ҫак Раҫҫей чемпионатне тепре ҫӗнтерсе илнӗшӗн эпӗ питӗ пысӑк савӑнатӑп. Ман аннесем те кунта килнӗ, аппасем пӗтӗмпе ман шӑллӑм килнӗ кунта. И пӗтӗмпе кам Шупашкарта мана пӗлет, ҫак трасса ҫинче маншӑн балет тунӑшӑн, конечно, тавтапуҫ пурне те. Ҫавӑнпа питӗ-питӗ савӑнатӑп. Иринӑран 52 ҫеккунт кая юлнӑ Ольга Терентьева иккӗмӗш пулнине палӑртрӗҫ тӳресем. Виҫҫӗмӗшпе тӑваттӑмӗш вырӑншӑн вара хӗрӳ тупӑшу пулчӗ. Ӳкнӗ пулсан та Вера Медведева виҫҫӗмӗш вырӑна алран вӗҫертмерӗ. Вӑрмар районӗнче ҫуралса ӳснӗ Вера Мускав облаҫӗшӗн ӑмӑртрӗ. Раҫҫей чемпионатӗнче малти виҫӗ вырӑна никама та паман Чӑваш Ен пикисем пӗр-пӗрне шампань эрехӗпе сирпӗтнине пурте савӑнса пӑхса тӑчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Ольга Пырочкина, Борис Андреев. Футболла выляссипе тӗнче чемпионачӗ вӗҫленчӗ пулин те вӑл яланлӑхах асра юлӗ. Раҫҫейри уява ҫӳллӗ шайра йӗркелерӗҫ. Ҫакна чикӗ леш енчи специалистсем те ҫирӗплетеҫҫӗ. Кунта, паллах, волонтерсен тӳпи те пысӑк. Ырӑ кӑмӑллӑ ҫамрӑксемпе Чӑваш Ен правительствин ушкӑнӗ футболла вылярӗ. Чӑваш Енре футболла выляма пӗчӗккисенчен пуҫласа аслисем таранах юратаҫҫӗ. Ҫакна тӗнче чемпионачӗ те ҫирӗплетрӗ. Пӗрисем ӑна сенкер экран умӗнче сӑнарӗҫ, теприсем тӗрлӗ хулана ҫитсе хӑйсен куҫӗпе пӑхрӗҫ. Виҫҫӗмӗшӗсем вара юлташӗсемпе е пӗлӗшӗсемпе футболла вылярӗҫ. Волонтерсем те ахаль ларман, ӑсталӑхне туптасах тӑнӑ. Чӑваш Ен Правительствин командипе те савӑнсах вӑй виҫрӗҫ вӗсем. Пире хирӗҫ вылякан команда питӗ вӑйлӑ, питӗ урасемпе ӑста ӗҫлеме пӗлет. Мечӗк пӗрре те кансӗр выртмарӗ, питӗ вӑйлӑ вӑйӑ пулчӗ. Тӗлпулу питӗ йӗркеллӗ пулса иртмелле. Мӗншӗн тесен ҫак волонтерсем вӗсем тӗнче чемпионатӗнче футболпа кайса килнӗскерсем, курнӑ, пӗрле ӗҫленӗ. Ҫавӑнпа та республика Пуҫлӑхӗ Михаил Васильевич тӗл пулма килӗшрӗ. Малтанах тӗл пуласшӑнччӗ, ну, паллах, футбол пӗтмесӗр тӗл пулма аван та мар. Халь ӗнтӗ паян вӗсем хӑйсем, ачисен куҫӗсем ҫунаҫҫӗ, чӗрисем сикеҫҫӗ, сисӗнет. Кӑткӑс вӑйӑ 3-0 шутпа вӗҫленчӗ. Ҫӗнтерӳҫӗ ята хальхинче Чӑваш Ен Правительствин команди тивӗҫрӗ. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Рифат Фаткуллин, Александр Петров. Ку пирӗн кӑларӑмри юлашки хыпар пулчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Эфирта тепре тӗл пуличчен.